Շատ սիրելիներ, կը բարեւեմ ձեզի եւ ուրախ եմ, որ Աստուած այս հարթակը նուիրած է ինծի, բացած է այս առիթը, որպէսզի իրեն խօսքը խօսինք, վկայենք, Աստուծոյ զաւակները ընդունինք, Աստուծոյ զաւակները աստղերու պէս փայլին եւ առիթ ըլլայ, որ բոլորս ալ Աստուծոյ փրկութեան պարգեւը աւելի հասկնանք, ճանչնանք մեր կեանքին մէջը եւ ապրինք Աստուծոյ ճամբաներուն մէջ։ Ամէն։ Նախքան այսօրուան բաժնեկցութիւնը սկսելս մի քանի, ըսենք, յայտարարութիւններ պիտի ընեմ։ Առաջինը, ինչպէս որ նշմարեցիք, ուրբաթ օրերը փոխանակ ժամը 1-ին, Մոնթրեալի ժամով առտուայ ժամը 9-ին է որ կը դնեմ այս արձանագրութիւնները, որեւէ մէկ ատեն կրնաք լսել։ Երկրորդը, միշտ եւ միշտ կայ էջիս վրայ Յայտնութիւն Յովհաննու սերտողութիւնը, 1-էն մինչեւ 22 գլուխները Փիթըր Նիկոսեանին հետ, որ գրուած է Յիսուս Քրիստոսին յայտնութիւնը, ըսենք, անունով, նոյնը կրնաք գտնալ YouTube-ի մէջ։ Երրորդը, սեպտեմբեր 15-ին, Աստուած ուզէ, պիտի վերսկսիմ Ոսկի սրտերը աղօթքի խումբին։ Եթէ զաւակ մը ունիս, փափաքիմ, Աստուծոյ փափաքս է որ չունենաս այսպէս, բայց անոր մէջ ալ Տէրը օրհնած է եւ երբ որ բարիքը կը տեսնանք, անպայման Տէրը կը փառաւորուի։ Եթէ զաւակ մը ունիս, որ ջիղերով, մտքով, մարմինով հիւանդ է, կատարեալ չէ, կրնաս այս խումբին մասնակցիլ, շատ լաւ որ գոց խումբ մըն է, եւ այս խումբին մէջ դուն ձայն ունիս, երբ որ խօսիս, մարդիկ քեզի կը հասկնան, կրնաս ազատօրէն խօսիլ, արտայայտուիլ, զգացումներդ, որովհետեւ ամէն մարդ նոյն այդ վիճակներէն կ'անցնի։ Այնպէս որ կը քաջալերեմ քեզի, որ քու ցաւդ առանձին չանցընես եւ մասնակցիս այս խումբին, երեք շաբաթը անգամ մըն է, մօտաւորապէս 1.5-2 ժամ եղած է, 1 ժամով սկսանք, հիմա աւելի աւելցած է, եւ մէջի քոյրերը իրարու կը հանդիպին, վերջերս Հայաստանի մէջ հանդիպեցան իրարու, անձնապէս իրարու ճանչցան, 4 տարի, ըսենք, Zoom-ով միանալէն զատ։ Ուրեմն Տէրը կը գործէ այս խումբին մէջ, որովհետեւ վկաները, պտուղները կը տեսնանք, սէրը կը տեսնանք եւ օրհնութիւնը կը տեսնանք։ Այնպէս որ կոչ կ'ընեմ քեզի, եթէ ունիս այսպիսի զաւակ մը, անպայման մասնակցիր Ոսկի սրտեր խումբին, կրնաս ինծի գրել եւ մանրամասնութիւնները քեզի աւելի կրնամ տալ, եւ կամ ալ ունիս անձ, կը ճանչնաս անձ մը, կը ճանչնաս մայր մը, որ ինքն ալ կարիքը ունի, քաջալերէ իրեն, որ մասնակցի, եւ դուն եթէ գիտես ինչպէս Zoom-ը application ընել, իրեն սորվեցուր, ինչպէս կրնայ մտնալ, եթէ չի գիտեր։ Օգնենք մէկս միւսին, որպէսզի Տէրոջը օրհնութիւններէն չի կորսուինք։ Եւ կը փափաքիմ անշուշտ, չորրորդ յայտարարութիւնս ան է, որ Մոնթրեալի մէջ սկսիլ, միայն Մոնթրեալի մէջ անձնապէս ներկայ ըլլալով, պիտի ունենք թէ Zoom-ով եւ թէ անձնապէս, նկատի առնելով, որ կլիման եւ աշխատողները, so, Zoom-ով պիտի ըլլան, բայց շատ յաճախ անձնապէս պիտի հաւաքուինք, սեղանի շուրջ հաց պիտի կտրենք, պիտի ուտենք, վկայութիւններ պիտի պատմենք իրարու եւ գեղեցիկ մթնոլորտ մը պիտի ստեղծուի։ Ուրեմն, եթէ դուն Մոնթրեալի մէջ կ'ապրիս եւ ունիս այսպիսի զաւակ մը, քեզի կը քաջալերեմ, որ գրես ինծի։ Իսկ հինգերորդ վերջին յայտարարութիւնս ան է, որ Աստուած ուզէ սեպտեմբերին վերջը եւ հոկտեմբերին սկիզբը, ճիշդ թուականը չեմ գիտեր, մանրամասնութիւնները ձեզի պիտի տամ, նոր ծրագիր մը կը սկսիմ երեքշաբթի օրերը, ըսենք, ուսուցմունք մըն է, շատ հետաքրքրական, շատ աշխոյժ, շատ Տէրը սիրող անձի մը հետ։ Դարձեալ կ'ըսեմ, մանրամասնութիւնները ձեզի պիտի տամ, երբ որ ժամանակը կը մօտենայ։ Շնորհակալ եմ, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, բոլոր սրտէ շնորհակալ եմ բոլոր ատոնք, որոնք կը քաջալերեն, կը շարունակեն մտիկ ընել, կ'օրհնուին, կ'աղօթեն մանաւանդ, որովհետեւ այս ծառայութիւնները առանց աղօթքի չենք կրնար ընել։ Մենք մէկս միւսին կանչուած ենք իրարու ոչ թէ միայն քաջալերելու, բայց ամենակարեւորը աղօթելու, որովհետեւ ամէն անձ, որ ծառայութեան մէջ է, միշտ, միշտ աղօթքի կարիքը ունի։ Բոլորս ալ պէտք ունինք, բայց ծառայութեան մէջ եղողները ալ աւելի, որովհետեւ յարձակումները շատ աւելի շատ են, բայց Տէրը միշտ հաւատարիմ է եւ Տէրը միշտ, միշտ, միշտ կը պաշտպանի։ Ուրեմն, ասոնք են յայտարարութիւններս, կ'ուզեմ այսօր սկսիլ Սաղմոս 25-ը կարդալով, եւ թող Տէրը առաջնորդէ, որովհետեւ այսօրուան նիւթը շատ որ կարեւոր նիւթ մըն է, որ ինչպէս կրնանք մեր միտքը հնազանդեցնել Քրիստոսի միտքին, որովհետեւ Քրիստոսի միտքը առողջ միտք է։ Քրիստոսի միտքին մէջ վախ չի կայ, Քրիստոսի միտքին մէջ կասկած չի կայ, Քրիստոսին միտքին մէջ լման Յիսուսը սէր է, առողջութիւն է, օրհնութիւն է, քաջալերութիւն է, հաւատք է։ Ուրեմն նախ կարդանք Սաղմոս 25-ը եւ թող Սուրբ Հոգին առաջնորդէ։ Ամէն։ Եթէ ունիս Սուրբ Գիրքդ, կրնաս դուն ալ հետեւիլ։ Ուրեմն, ով Տէր, իմ անձս քեզի վերցուցի, ասիկա Դաւիթն է, որ Աստուծոյ կ'աղաղակէ առաջնորդութեան եւ ապահովութեան համար։ Եւ երբ որ Սաղմոսը կը կարդանք տարբեր գլուխներ, ինչ վիճակի մէջ որ ես, կարդա, եւ հոն պիտի տեսնաս, որ Դաւիթը ոչ թէ միայն հոգեկան մտքի պայքարներու մէջ եղած է, այլեւ ֆիզիքական, որտեւ ամբողջ կեանքը գիտենք իր պատմութիւնը, որ Սաւուղը իրեն հետապնդած է, հալածած է եւ ուզած է սպաննել, բայց Տէրոջը շնորհքով եւ քանի որ Դաւիթին սիրտը Աստուծոյ էր, կրցած էր դիմագրաւել չարին ամէն ուժերուն։ Ուրեմն կ'ըսէ. «Ով Տէր, իմ անձս քեզի վերցուցի, ով իմ Աստուածս, քեզի յուսացի, թող չամչնամ»։ Ես այս հարցումը հարցնեմ, բնաւ ամչցա՞ծ ես, ո՞ր մը Տէրը քեզի ամչցուցած է, երբ որ խնդրած ես, որ քեզի այդ վիճակէն հանէ, կամ եթէ խնդրած ես, որ քուկին հակառակորդներդ չգիտնան շատ մը բաներ, եւ Տէրը որքան քեզի պահած է եւ պաշտպանած է, եւ երբեք, երբեք դուն ամօթով չես մնացած։ Ամէն։ Ուրեմն, ու թշնամիներս իմ վրաս չցնծան, բոլոր քեզի սպասողները թող չամչնան, ունայնութեամբ անօրէնութիւն ընողները թող ամչնան։ Դուն չամչնաս, բայց ան որ անօրէնութիւն կ'ընէ քու հանդէպդ, քու ընտանիքիդ, քու զաւակներուդ, անոնք թող ամչնան։ Ով Տէր, քու ճամբաներդ ցուցուր ինծի, քու շաւիղներդ սորվեցուր ինծի։ Ամէն օր, որքան որ դուն գիտես Աստուծոյ խօսքը, բայց ամէն օր պէտք ունինք իրեն ճամբաները տեսնելու եւ իր շաւիղներուն մէջ սորվելու ինչպէս քալելը։ Ուրտեղէն կը սորվինք, իրեն խօսքէն կը սորվինք։ Աստուածաշունչէն կը խօսինք, կը սորվինք եւ մերին կեանքէն կը սորվինք, որ քիչ վերջ պիտի անդրադառնամ։ Քու ճշմարտութեանդ մէջ ինծի առաջնորդէ ու սորվեցուր ինծի, քանզի դուն ես իմ փրկութեանս Աստուածը։ Ես քեզի կը սպասեմ ամէն օր։ Ով Տէր, քու գթութիւններդ ու ողորմութիւններդ յիշէ, վասն զի յաւիտենական են։ Մանկութեան մեղքերս ու յանցանքներս մի յիշեր, հապա քու ողորմութիւնովդ զիս յիշէ, քու բարութեանդ համար, ով Տէր։ Բայց մենք գիտենք, որ փառք Յիսուսին, Տէրոջը Յիսուս Քրիստոս իր կեանքը տալէն վերջ, խաչին վրայ արիւն թափելէն վերջ, զոհուելէն վերջ, երրորդ օրը յաղթութիւն առնելէն վերջ, յարութիւն առնելէն վերջ, այլեւս Տէրը, մենք երբ որ կ'ապաշխարենք եւ կը խոստովանինք մեր մեղքերը, Աստուած ատիկա կը ներէ եւ կը մոռնայ։ Բայց խնդիրը ան է, որ դուն չես մոռնար շատ անգամներ։ Տէրը բարի եւ ուղիղ է, անոր համար մեղաւորներուն կը սորվեցնէ ճամբան։ Դատաստանի մէջ պիտի առաջնորդէ հեզերուն, ու իր ճամբան հեզերուն պիտի սորվեցնէ։ Տէրոջը բոլոր ճամբաները ողորմութիւն ու ճշմարտութիւն են, իր ուխտը ու վկայութիւնները պահողներուն։ Ով Տէր, քու անուանդ համար ներէ իմ անօրէնութիւնս, վասն զի մեծ է։ Ո՞վ է ան մարդը, որ Տէրոջմէն կը վախնայ։ Ահա անոր պիտի սորվեցնէ իր ընտրած ճամբան, անոր անձը բարութեան մէջ պիտի բնակի, ու անոր սերունդը երկիրը պիտի ժառանգէ։ Տէրոջը բարեկամութիւնը իրմէ վախցողներուն հետ է, ու իր ուխտը անոնց կը սորվեցնէ։ Իմ աչքերս, քու աչքերդ, իմ աչքերս ամէն ատեն Տէրոջը կը նային, վասն զի ան պիտի հանէ իմ ոտքերս որոգայթէն։ Ինծի դարձիր ու ողորմէ ինծի, վասն զի մինակ ու վշտացած եմ։ Կրնաս երեւակայել, որքան սիրտը ծանր է, որքան սիրտը կոտրուած է Դաւիթին։ Սրտիս նեղութիւնները շատցան, իմ վիշտերէս զիս դուրս հանէ, իմ նեղութեանս ու տառապանքիս նայէ ու բոլոր մեղքերս ներէ։ Տես, իմ թշնամիներս, վասն զի շատցան ու սաստիկ ատելութիւնով զիս ատեցին։ Որքան կը յաջողիս, որքան կը յառաջանաս, որքան Տէրը քեզի կ'օրհնէ, ատքան թշնամիներդ կը նախանձին քու վրադ։ Պահէ իմ անձս ու փրկէ զիս, թող չամչնամ, վասն զի քեզի յուսացի։ Կատարելութիւնը եւ ուղղութիւնը զիս թող պահեն, վասն զի քեզի սպասեցի։ Ով Աստուած, փրկէ Իսրայէլը, անունդ դիր, իր ամէն նեղութիւններէն։ Այսօր ժամանակներու մէջ կ'ապրինք, որ նեղութիւնը շատցած է, մեղքը շատցած է, պատերազմի մէջ ենք, հոգեւոր պատերազմ։ Մահերուն թիւը շատցած է, մանաւանդ երիտասարդ, անգործութիւնը շատցած է, բաժանումները շատցած են, հիւանդութիւնը աւելցած է, որովհետեւ աս աշխարհին իշխանը գիտէ, որ ինքը ժամանակաւոր հոս է եւ չի գթար որեւէ մէկուն, չի ողորմիր որեւէ մէկուն։ Անոր համար, եթէ նոյնիսկ չի կարենայ Աստուծոյ զաւակին դպնալ, որովհետեւ Աստուծոյ զաւակը Աստուծոյ խօսքով է որ կու գայ, անպայման կը սպասէ առիթ մը, տեղ մը, դուռ մը, ասանկ, որ ճեղքուած, բացուած է, որ հոնտեղէն մտնայ եւ հոնտեղ մտնալով քեզի խանգարէ եւ ուրախութիւնդ եւ խաղաղութիւնդ գողնայ։ Միշտ լսած եմ, ինչ բացուած դուռներ կան, որ, ըսենք, ոգիներ մտած են եւ հոն կ'ապրին եւ հոն կը խանգարեն մարդուն միտքը, կը տանջեն մարդուն միտքը։ Եւ շատ հետաքրքրական էր մի քանի օրեր առաջ, երբ որ աղօթքի մէջ էի, եւ վստահ եմ աս քեզի հետ ալ կ'ըլլայ, երբ որ աղօթքի մէջ ըլլաս, շատ անգամներ Աստուած քեզի բաներ կ'ուզէ սորվեցնել, այդ բաները, որ բնական չես կրնար հասկնալ կամ ըմբռնել։ Եւ ինչպէս Տէրը բացատրեց ինծի, օրինակ տալով, ինչպէս պզտիկ սխալ խորհուրդ մը մտքիս մէջ գալով, այդ դուռը կը բանամ թշնամիին։ Եւ կրնայ ամէն այդ ուրախութիւնս եւ այդ փափաքս եւ այդ ժամը, որ Տէրոջը առջեւ եկած եմ, կրնայ գողնալ թշնամին։ Տէրը սորվեցուց ինծի եւ այդ վայրկեանին անմիջապէս ըրի ինչ որ պէտք էր ընէի։ Նախ ըսի. «Դուն իշխանութիւն չունիս իմ մտքիս վրայ, եւ Յիսուս Քրիստոսի անունով քեզի կը վռնտեմ»։ Առի Աստուծոյ խօսքը, կարդացի եւ հռչակեցի իմ անձիս վրայ, եւ անկէց վերջ խաղաղ եմ։ Բայց եթէ հաւատացեալը, եթէ ես չգիտնայի ասիկա, եւ եթէ, այո, սպառազինուած ենք, սաղաւարտը դրեր ենք, հաւատքի վահանը դրեր ենք, խաղաղութեան գօտին կապեր ենք, ըսենք, սուրը բռներ ենք, բայց եթէ այդ սուրը, որ Աստուծոյ խօսքն է, եթէ չի գործածես, կամ եթէ չի գործածէի, թշնամին շատ հանգիստ պիտի կրնար իմ միտքս գերի առնել։ Եւ երբ որ գերի առնէի, այդ խաղաղութիւնը, ուրախութիւնը, փափաքը պիտի կորսնցնէի։ Այնպէս որ, սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, այսօր քեզի այս հարցումը կը հարցնեմ. ի՞նչ բան կայ, որ մտած է քու մտքիդ մէջ։ Կասկած, վախ, մտածելակերպ մը, բան մը, որ դուն հաւատացած ես անոր, բան մը, որ թշնամին կրցած է քեզի խաբել, բան մը, որ սուտեր են քեզի կապած է ամբողջ կեանքդ։ Անշուշտ նոթերս պիտի նայիմ, որ կարենամ յիշել։ Օրինակի համար, սեպենք թէ անցեալ մը ունեցած ես եւ ապաշխարած ես։ Եւ Տէրը քեզի ներած է ասոր համար, բայց այդ ամօթի այդ ոգին քեզի կը տանջէ։ Եւ այդքան տարիներ կ'անցնին, դուն տակաւին կը յիշես ատիկա, եւ ինքզինքիդ կ'ըսես, որ ես արժանի չեմ աւելին առջեւ երթալու, արժանի չեմ հոգեւոր կեանքիս մէջ ասինչ ծառայութիւնները ընելու, որովհետեւ ես ասինչ բանը ըրած եմ անցեալին։ Բայց Տէրը ներած է քեզի։ Դուն ես, որ անոր մէջ ես, դուն ես, որ անոր շուրջը հաւաքուած ես, եւ ատիկա քեզի, ըսենք, ամրոցի մը մէջ դրած է, պարիսպի մը մէջ դրած է, բայց ատիկա սուտ է։ Կամ օրինակի համար մերժումը, գիտես, ծնողքդ դատողութիւն ըրած է քեզի համար, քոյրերուդ, եղբայրներուդ միջեւ, ուսուցիչդ դատողութիւն ըրած է, ընկերներդ, անձ մը պատճառ եղած է, որ դուն զգաս, որ մերժուած ես, հակառակ սեռ մը, աղջիկ մը քեզի չէ հաւնած, տղայ մը քեզի մերժած է, միշտ բան մը կայ, որ մերժումը զգացած ես եւ հաւատացած ես, բայց կը մոռնաս, որ դուն Աստուծոյ զաւակ ես։ Քեզի կ'ուզեմ միեւնոյն ատեն Եփեսացիս 2-րդ գլուխի մէջ կ'ըսէ, 2-րդ գլուխը 6 համարը կ'ըսէ. «Անոր հետ մեզ յարուցանեց ու անոր հետ նստեցուց երկնաւորներուն մէջ Քրիստոս Յիսուսով»։ Դուն նստած ես երկնաւորներուն մէջ Յիսուս Քրիստոսով, բայց ինքզինքդ արժանի չես տեսներ անոր։ Դուն կը կարծես ուրիշները նստած են, բայց դուն չես նստած։ Բայց ես կ'ուզեմ քեզի ըսել, եթէ օրինակի համար միտքդ պատերազմի մէջ է, կամ եթէ մեղք մը կայ, ատիկա չի նշանակեր, որ դուն հոգեւոր դիրքդ կորսնցնես եւ ինքնութիւնդ կորսնցնես Յիսուսով։ Տէրը տուած է քեզի ինքնութիւնը, պարզապէս դուն ես, որ հաւատացած ես, դուն ես, որ կապանքի մէջ ես։ Եւ այսօր ես սրտանց, սրտանց օրեր է կ'աղօթեմ այսօրուան աս բաժնեկցութեանս համար, որ Յիսուս Քրիստոսի անունով այդ շղթան քակես, հանես, հանես քու մէջէդ, ինչ որ կապանք կայ ամօթի, մերժումի, այդ գաղափարը, որ Տէրը քեզի չի սիրեր, այն գաղափարը, որ դուն ձախողած անձ մըն ես, այդ գաղափարը, որ դուն անարժէք ես, մարդիկ քեզի արժէք կու տան, մարդիկ քեզի կը քաջալերեն, մարդիկ քեզ կը փնտռեն, բայց դուն ինքզինքդ ցած կը տեսնաս եւ ինքզինքդ ցած կը թերագնահատես։ Ասոնք ամէն պարիսպներ են։ Եւ մէկ բան մը կայ, որ ասիկա մանաւանդ հաւատացեալ կամ ոչ հաւատացեալ ազդակարգի մէջն է, անգլերէնով կ'ըսենք perfectionism։ Ամէն բան կ'ուզես կատարեալ ըլլայ։ Գիտես, երբ որ ես այս ծառայութեանը սկսայ 9 տարի առաջ, երբ որ կը սկսէի մէկ բառ մը սխալ ըսել, կամ մէկ բառ մը կամ նախադասութիւն մը չկարենայի ինքզինքս արտայայտել, ամէնը ետ կը սկսէի։ Բայց փառք Աստուծոյ, ազատագրուեցայ, ես աս եմ, ինչպէս որ եմ, ինչ որ կրնամ ան եմ, ինչ որ կրնամ անիկա կ'ընեմ, ուրիշը ինծմէ լաւ է, փառք Աստուծոյ, ամէն մէկը ինչ որ է, ատիկա է։ So perfectionism-ը, կատարեալ ըլլալը, ատիկա քեզի նորէն պարիսպի մը մէջ կը դնէ, այնպէս որ ազատագրուէ եւ ազատութիւնդ վայելէ, ազատագրուէ վախի ոգիէն։ Աստուած քեզի շատ կը սիրէ, բայց վախը ո՞վ կը բերէ։ Վախը թշնամին քեզի կու տայ։ Ես վստահ եմ, վստահ եմ, որքան կ'ուզես ազատագրուիլ այս ամէն յիշած բաներէս, եւ դեռ շատ բաներ կան, շատ բաներ կան։ Օրինակի համար, սեպենք թէ anxiety կ'ունենաս, յանկարծ սիրտդ կը զարնէ, անհանգստութիւն կու գայ, վախ կու գայ մէջդ, կասկած կու գայ, երկմտութիւն կայ քուկին մէջդ, եւ չներելու մտածելակերպ ալ կայ։ Այո, չես ուզեր ներել, որովհետեւ ցաւած ես եւ այդ պարիսպին մէջն ես, եւ ատ ալ քեզի կը հեռացնէ Աստուծոյ տուած խաղաղութենէն եւ ճշմարտութենէն։ Այսօր ես քեզի կ'աղօթեմ քեզի համար, ընդհանուր աս ով որ մտիկ կ'ընէ, եւ դուն ալ խնդրէ Տէրոջմէն եւ Աստուծոյ խօսքը խօսիր, որպէսզի դուն ազատագրուիս աս միտքերէն եւ դուն ազատ ըլլաս, ազատ, ազատ, գիտես, դուն ազատ ես, բայց ինքզինքդ բանտի մը մէջ կը զգաս։ Եւ Տէրը կ'ուզէ ազատել քեզի, Տէրը կ'ուզէ քեզի նոր պատմութիւն տալ քու կեանքիդ մէջ, նորը ընել քեզի։ Օրինակ մը կ'ուզեմ քեզի տալ։ Անցած շաբաթ էր, զոյգ մը հեռաձայնեցին մեզի եւ խնդրեցին, որ իրենց հետ երթանք, տուն մը պիտի նային, տուն պիտի գնեն։ Ուզեցին, որ ես եւ ամուսինս երթանք եւ մեր կարծիքը տանք։ Ուրեմն գացինք, գացինք, որեւէ մէկը պիտի ուզէ այդպիսի տեսարան ունենալ, դուրսը ամէն ջուրի վրայ, գեղեցիկ, անտառներ, ծառեր, շատ աղուոր էր, շատ գեղեցիկ էր։ Բայց երբ որ տունէն ներսը մտանք, բոլորս ապշած մնացինք։ Չկրցանք, չկրցանք, չկրցանք ընդունիլ ինչ որ կը տեսնայինք այդ տունին մէջ։ Եւ երբ որ դուրս ելանք, ամուսինս մէկ բան ըսաւ այդ մարդուն, ըսաւ. «Աս տունը որպէսզի ունենաս, պիտի փլես եւ հողին արժէքը պիտի տաս եւ դուն նորը պիտի շինես»։ Գիտես, մենք հաւատացեալներս դուրսէն շատ գեղեցիկ կ'երեւնանք։ Եւ մարդիկ մեզի անգամներ երանի կու տան։ Բայց դուն գիտես քու մէջդ ինչ կայ, դուն գիտես մտքիդ մէջ ինչ յարձակումներ կան, դուն գիտես զգացումներդ որքան ցաւի մէջ են։ Բայց Յիսուս այսօր կ'ուզէ քեզի փլել, քեզի կ'ուզէ այդ հինը հանել, հին մարդը, եւ քեզի նորը տալ, քեզի կ'ուզէ նորը ընել։ Կ'ուզես աշխատիլ իրեն հետ, կ'ուզես իրեն այո ըսել, քու մարմինդ Աստուծոյ տաճարն է։ Քու մարմինդ կ'ուզէ մաքրել, կ'ուզէ քեզի ազատագրել, կ'ուզէ քեզի այդ, մարդիկ գեղեցիկ պալատներ ունին, բայց ուրախ չեն։ Դուն Յիսուսը ունիս։ Եւ երբ որ կ'ելլեն այդ մտքերը, այդ զգացումները, այդ պարիսպները, կապանքները, ամրոցները, դուն այն ժամանակ ազատութիւնդ պիտի վայելես։ Դուն Յիսուսով պիտի գոցես այդ դուռերը, որ բացուած է կեանքիդ մէջ, քու ուզելովդ կամ առանց քու ուզելուդ, քու կեանքիդ սովորութիւններէն, քու կեանքիդ փորձառութիւններէն, քու ապրած միջավայրէդ, ապրած ընտանիքէդ, ուրեմն Յիսուսին հետ դուն պիտի գոցես այդ դուռը։ Սիրելի քոյրիկս եւ եղբայրս, Տէրոջը երեսը փնտռէ։ Տէրոջը երեսը փնտռէ։ Եւ կու տամ քեզի օրինակ, ըսէ որ օրինակի համար Սաղմոս 105:4-ի մէջ կ'ըսէ. «Տէրը ու անոր զօրութիւնը խնդրեցէք։ Ամէն ժամանակ անոր երեսը փնտռեցէք»։ Երբ այս վիճակին մէջն ես, Տէրոջը աղաղակէ եւ անոր զօրութիւնը խնդրէ։ Ես ալ ունեցած եմ միտքի կապանքներ, ես ալ ունեցած եմ միտքի ամրոցներ, տակաւին կան, հոն են։ Եւ երբ որ տղաս տակաւին օթօ չէր քշեր, կ'երթայի իրեն գործէն առնելու։ Մինչեւ հոն հասնէի, կրնար այդ փողոցը, շրջանը իմ ձայնս լսել։ Օթոյին մէջ կ'աղաղակէի, կը խնդրէի, որ Տէր, ազատագրէ ինծի աս սխալ համոզումներէն։ Եւ փառք Աստուծոյ, որ Տէրը կը լսէ, լսեց աղաղակս, եւ ահագին ճեղքումներ ունեցայ, ահագին պարիսպներ փլցուց Տէրը մէջս։ Մէկ անգամէն չեղաւ, մէկ աղօթելով չեղաւ, մէկ աղաղակելով չեղաւ, բայց շարունակ, շարունակ, ամէն օր Տէրոջը երեսը փնտռելով, Աստուծոյ խօսքը խօսելով, այդ խօսքը իմ անձիս վրայ խոստում առնելով, Տէրը սկսաւ դպնալ, Տէրը սկսաւ բժշկել, որպէսզի ինքը աւելի փառաւորուի եւ փայլի։ Ուրիշ համար մը կ'ուզեմ քեզի տալ, Երկրորդ Օրինաց 16:11-ին մէջ կ'ըսէ. «Այնտեղ որ քու Տէր Աստուածդ պիտի ընտրէ իր անուանը բնակութեանը համար, որ քեզի ընտրած է»։ Եւ դուն Յիսուսը որ ունիս, Յիսուս Քրիստոսը ունիս, Սուրբ Հոգին ունիս, հոն քու Տէր Աստուծոյդ առջեւ ուրախութիւն ըրէ։ Տէրոջդ առջեւ միշտ դժգոհ, գանգատով մի ելլեր։ Տէրոջդ առջեւ ուրախութիւնով ելիր, փառք տուր իրեն, նոյնիսկ դժուարութիւններուդ մէջ, ամէն պարագաներուդ մէջ, հիւանդութեան, բաժանում, նիւթական անգործութիւն, ամէն վիճակներուն մէջ, որովհետեւ Յիսուս կեցած է քու պատերազմիդ մէջը, եւ ինքը գիտէ ամէն բան, տեղեակ է ամէն բանէն, բայց դուն շարունակէ իրեն վստահիլ, փառաբանէ, շնորհակալութիւն յայտնէ, եւ հոն խաղաղութիւն պիտի ունենաս, եւ այդ ծանրութիւնը, այդ վիշտը պիտի ելլէ քուկին մէջէդ։ Ամէն։ Տէրը բարի է, սիրելիս, եւ կ'ուզեմ քեզի ըսել, Սատանան, երբ որ կ'ըսենք Յովհաննու 10:10-ին մէջ, որ կու գայ, որպէսզի քանդէ, որպէսզի փլէ, որպէսզի գողնայ, իրականութեանը մէջ ինքը չէ հետաքրքրուած դուն ինչ ունիս, որ ինքը գողնայ կամ քանդէ։ Ինքը հետաքրքրուած է մէկ բանով, որ որքանով կրնայ քու վրադ յարձակիլ, որպէսզի դուն յանձնուիս, սիրտդ կարծրանայ եւ Աստուծոյ դէմ բարկանաս եւ դառնութիւն ունենաս։ Այս է իր նպատակը։ Սատանան ինքը մերժուեցաւ, ինքը վռնտուեցաւ, եւ ինչ որ Աստուած իրեն չի տուաւ, քեզի եւ ինծի տուաւ։ Եւ իր բարկութիւնը, իր ատելութիւնը Աստուծոյ հանդէպ է, եւ քանի որ մենք Աստուծոյ զաւակներն ենք, անշուշտ իր հարուածը, իր նետերը մեզի կը նետէ, բայց մենք գիտենք Աստուծոյ խօսքէն, որ չարին բոլոր կրակոտ նետերը մենք ետ իրեն կը նետենք եւ իրեն կու գանք Աստուծոյ խօսքով։ Այնպէս որ ես այսօր կ'ուզեմ քեզի ըսել, առնես մատիտ, թուղթ մը եւ գրես, որ ինչ են քու ամրոցներդ, ինչ բաներու համոզուած ես, ինչ բաներ քեզի մերժում ունիս, ինչու ունիս, ամէն ինչ գրէ թուղթին վրայ եւ բեր Աստուծոյ խօսքին քով, բեր Աստուծոյ առջեւ, ըսէ. «Տէր, ես ասոնք ունիմ»։ Նոյնիսկ որ մէկ հատ ունիս, միայն մէկ տեղ մը կայ, որ ճեղք մը մտաւ խորհուրդիդ մէջ եւ դուն հաւատացիր ատոր, գերի եղար, նոյնիսկ այդ մէկ հատը քեզի կը խանգարէ եւ քու ուրախութիւնդ, խաղաղութիւնդ եւ յարաբերութիւնդ Աստուծմէ եւ քոյրերէ, եղբայրներէ եւ եկեղեցիէն կը գողնայ։ Գիտէ ինքը ինչպէս պիտի գայ, բայց այսօր դուն Տէրոջը տար, գրէ ամէն զգացումներդ, մտածածներդ, ամէն օր տետրակդ առ, Սուրբ Գիրքդ առ եւ ամէն օր գրէ, եւ այդ գրածներէդ շատ բաներ պիտի տեսնաս, դուն ինչերէ կ'անցնիս, ինչեր կը զգաս։ Շրջաններ պիտի ըլլայ շատ լաւ ես, յանկարծ պիտի տեսնաս, ետ յարձակումը եղաւ, նորէն տեղ մը բացուեցաւ, նորէն բան մը կար, որ ետ սկսար ատոր, ըսենք, ինչպէս կ'ըսեն անգլերէնով, entertain կ'ըսեն, եւ կ'ըսեն, որ ատոր առիթ կու տաս, իրեն կը հիւրասիրես, իրեն իրաւունք կու տաս, հրամէ կ'ըսես, գիտես։ So նայէ ինչ բաներ դուն ներս մտցուցած ես։ Երբ որ Երուսաղէմի պատերը փլան, Նեեմիան այդպէս չի մնաց, ինքը սկսաւ Երուսաղէմին փլած պատերը շինել։ Այսօր ի՞նչ են պատերդ, որ փլած են։ Բաներ կան, որ ամրոցի մէջ ես, բայց բաներ կան, որ մէջէդ փլած են։ Հոգեւոր պաղութիւն, հոգեւոր թուլութիւն, անտարբերութիւն, ունիս ամէն, ինչպէս որ ըսի, սպառազինուած ես, բայց պատերազմի ժամանակ չես պատերազմիր։ Կը կենաս, կը դիտես, ուրիշներուն կը քաջալերես, բայց դուն անտարբեր ես, դուն անհաւատ դարձած ես, ատկայն քու հարցերը չեն լուծուիր, ատկայն կապանքի մէջ ես, այնքան անհաւատութիւնը եկած է վրադ, խօսքը գիտես, ամէն բան գիտես, բայց չես պատերազմիր Աստուծոյ խօսքով։ Ես այսօր քեզի կ'ըսեմ, որ այդ զրահներդ, որ հագած ես, գործածէ եւ պատերազմէ։ Շատ անգամներ պատերազմը չեմ ըսեր գնա, գնա, գնա մարդոց հետ կռիւ ըրէ, ոչ, Աստուծոյ խօսքով պիտի պատերազմիս։ Եւ գիտես ինչո՞վ պիտի պատերազմիս։ Իրեն յանձնելով քու նեղութիւնդ։ Պիտի աղօթես, պիտի հռչակես, պիտի աղաղակես եւ իրեն պիտի յանձնուիս։ Եւ Տէրը պիտի սկսի պզտիկ-պզտիկ բաներ փոխել քու կին մէջդ, ուզել լման քեզի մաքրել, բայց երբ որ մէկ անգամ ընէ, եւ դուն յանկարծ կրնաս ետ փոխուիլ, so կամաց-կամաց պիտի ընէ, մինչեւ որ կամաց-կամաց սոխի կեղեւներուն պէս բաներ ելլեն քու կին մէջէդ։ Եւ so, ան կ'ըսէ Նեեմիան, երբ որ պարիսպները շինեց Երուսաղէմին, հոն չի մնաց, անոր դուռերն ալ գոցեց։ Եւ 12 հատ դուռ կար, ջուրի դուռ, ձուկի դուռ, յա, ջուրի դուռ, հին դուռերը, օրինակի համար, տարբեր-տարբեր դուռեր։ Ասոնք Երուսաղէմի իրական քաղաքական դռներն էին, որ մուտք, սահման, պաշտպանութիւն եւ հսկողութիւն ունէին։ Եւ մենք ալ ունինք նոյնպէս հոգեւոր իմաստով դուռեր, միտքի դուռ, զգացումի դուռ, այնպէս որ դուն ալ շինէ, անտարբեր մի ըլլար, եւ Տէրը քեզի անպայման պիտի օգնէ։ Եւ այն ժամանակ ետ տեղդ պիտի առնես, ետ քու դերքդ պիտի առնես, եւ կ'ուզեմ քեզի քաջալերել, որ ամէն բան, Եփեսացիս 1:22, եւ ամէն բան անոր ոտքերուն տակ հնազանդեցուց, եւ զանիկա որպէս եկեղեցիին գլուխը դրաւ բոլոր բաներուն վրայ։ Ամէն ամրոցներդ կը փլուին Տէր Յիսուս Քրիստոսով։ Աղօթքով, աղաչանքով, խօսքը, խոստումը առնելով, շատ անգամներ, ըսենք, երաժշտութիւն կրնաս դնել, հոգեւոր երաժշտութիւն, միայն երաժշտութիւն։ Եթէ չունիս, գրէ ինծի, քեզի կը ղրկեմ։ Եւ այդ երաժշտութիւնը մտիկ ըրէ եւ հանգչիր իրեն մէջը։ Եւ մի խօսիր բան մը, որովհետեւ ինք արդէն գիտէ, բայց հանգչիր իրեն մէջը։ Գիտես, շատ անգամ մտքի աչքերով Յիսուսը կը տեսնանք, կը տեսնանք խաչին վրայ, կը տեսնանք առջեւէդ կը քալէ, կը տեսնանք դիմացդ կեցած է, գիտես, եւ վերջերս ան կը նայէ, կը տեսնայի, Տէր, կ'ուզեմ քեզի տարբեր տեսնալ, տարբեր, եւ ուղղակի տեսայ գառնուկին պատկերը, մորթուած գառնուկին պատկերը, որ կ'ուզեմ հետդ բաժնեկցիլ, Յայտնութիւն 5:6-ին մէջ Յովհաննէսը կ'ըսէ. «Տեսայ թէ աթոռին ու չորս կենդանիներուն մէջտեղ եւ երէցներուն մէջտեղ կայնած գառնուկ մը կար, որպէս թէ մորթուած»։ Այո, մորթուած էր այդ գառնուկը, բայց Յիսուս զոհաբերեց զանիկա, զոհուեցաւ խաչին վրայ, մեղքի քաւութեան համար եղաւ, Աստուծոյ սէրը կը տեսնանք, որ իր միածին զաւակը խաչին վրայ քեզի եւ ինծի համար տուաւ, յաղթեց։ Այո, մորթուած է, բայց կենդանի է եւ արժանի է ամէն երկրպագութեան։ Ամէն, եւ Աստուծոյ գառը մենք կը կարդանք, երբ որ Յովհաննէս, Յովհաննու 1:29-ին մէջ, երբ որ Յիսուս եկաւ, Յովհաննէս Մկրտիչ ըսաւ. «Ահա այս է, ահա Աստուծոյ գառը, որ աշխարհի մեղքը կը վերցնէ»։ Այնպէս որ մենք առանձին չենք, մենք Տէրը ունինք, եւ մի քանի համարներ կան, որ քեզի կրնամ ըսել, Սաղմոս 34:17 կարդա, Սաղմոս 107:6 կարդա, Սաղմոս 50:15 կարդա, Յակոբու 4:7, ուստի հնազանդեցէք Աստուծոյ, սատանային հակառակ կեցէք, եւ անիկա ձեզմէ պիտի փախչի։ Աստուծոյ խօսքը խօսէ, աղօթէ, մինչեւ որ այդ ամրոցներդ քանդուին եւ ազատութիւնդ գայ։ Ամրոցները պիտի քանդուին Յիսուսով։ Պիտի քանդուին։ Բայց ըսել չէ, որ թշնամին նորէն պիտի չի գայ։ Հիմա պիտի ըսես, օքէյ, ինչ հասկցանք։ No, պիտի գայ, բայց տարբերութիւնը, որ դուն աւելի արթուն պիտի ըլլաս եւ արագ դէմը պիտի դնես եւ պիտի չի յանձնուիս։ Եւ երբ որ յանձնուեցար, ուրեմն բան մը կայ նորէն, դուռ մը բացած ես, բան մը եղած է, ետ պիտի աշխատիս հաւատքիդ վրայ։ Որեւէ մէկ խորհուրդ, որ Աստուծոյ խօսքին հետ չէ, ատիկա Տէրոջմէն չէ, եւ դուն անոր դէմը պիտի կենաս։ Յաջորդ ժամանակներուն, եթէ Աստուած առաջնորդէ, կ'ուզեմ թոյրերու մասին խօսիլ, յուսամ կրցայ միտքս ձեզի մեկնաբանել, ուրեմն կ'աղօթեմ Յիսուս Քրիստոսի անունով, ինչ որ այսօր ըսի, նոթեր առ, գրէ, journaling ըրէ, գրէ քուկին մասիդ, աշխատէ քու անձիդ վրայ, Յիսուսին դիր, Յիսուսին խորանին առջեւ դիր քուկին, եւ ըսէ, որ Տէր, ասոնք քեզի կու տամ, ինծի տուր ազատութիւնս։ Եւ Տէրը պիտի ուրախանայ, որ արդէն Տէրը անառակ որդիին հօրը պէս ձեռքերը բացած առտու, կէսօր, իրիկուն քեզի կը սպասէ, որովհետեւ կը տեսնայ քու տառապանքդ, կը տեսնայ քուկին հալածանքդ, կը տեսնայ քու չարչարանքդ եւ կ'ուզէ քեզի ազատագրել։ Իր զաւակը տուաւ քեզի, տակաւին ի՞նչ կեցեր ես, իրեն գնա, հաւատա, վստահէ եւ յանձնուէ եւ հանգիստ ըրէ իրեն մէջը։ Ամէն։ Կը սիրեմ ձեզի Քրիստոսի սէրով։ Եղիր օրհնուած։ Ամէն։